Cette émission vous est présentée par Battle Optics. Dabor, mersi si zot pe resevwar mwa dan biro Bel Problem. Me les zordi mo partaz zot mo lopinion ki mo ena. Mwa, ofet, o nivo de mo panse, mo lopinion ki mo ena, mo bann konviksion ki mo ena, se ki mo lopinion dir mwa ki mo pena lopinion lor la. Mo pena lopinion mem, ofet. Sa mo pena. Me mo rakont zot enn lot zistwar touzour, enn zistwar ki mo kapav rakont zot. Ofet, mwa, kan mo ti tipti, mo ti al lekol e kan mo, non, ofet, zame mo pa'nn al lekol. Bel Problem, ena dimoun pa kone ki gagne ar mwa, zot dir koumsa, we, mo seve koumadir Mina Polo lor mo latet, la, seve la, li lor mo latet, ki to problem trouve ladan? Apre, ena dimoun koz mo koze, met status, met sesi, sela, to krwar inn mark gopia lor mo fron, mo trouve tou zot bann status, zot bann live zot fer pou mwa, tousala. Mo trouve tousala. Me to kone kave, mo fer enn ti tutorial make-up pou twa, to kone kave, pou to kwafir. Fer enn kwafir koumsa, apel sa vey to zafer. Apre lor to lapo, met enpe bon concealer, get sa concealer la, kouma li apele? Li apel Gro Poumon. Apre koumanse, se sa. Apre, rouz alev la, sa rouz alev la extraordiner, sa li apel pou labous papi. We, be to koze pou labous papi mem, swadizan mo, wa, mo ena move lavi, bel bel zafer, bel bel koze, swadizan mo met foto avek bel bel bagnol, selman mo roul dan bis, la mo roul dan bis. Kot to problem trouve, ar to kas ki mo pey sa transpor la? Wi, wi, ou pe demann mwa mo lopinion. Wi, mo pou dir ou la. Oh, me bann la pe fer tapaz. Atann enn kou. Eh, bouch be laba, bouch be. Bann la pe demann mwa mo lopinion, mo bizin dir mo lopinion la. Bouch be, soz, apre, wi, bouch be. Wi. Wi, se sa, mo lopinion. Mwa, seki mo panse. Eh, mari serye sa. Eh, konbien la se sa? Eh, sori boukou pou enn kou. Non, parski ou kone kot mwa, mo bizin enn koumsa. We, oh, met pil ladan. We, ou pe gete la, eh, tey, alime. Tey, alime. Eh, koumsa, eh, mari serye, bann zoli teknolozi, we, bien zoli. Wi, oh, mo lopinion, wi, se mo lopinion. Bonzour, ofet, mo vinn dan biro Problem zordi parski mo ena enn bel problem. Ofet, mo pran lopinion dimoun trop a ker. Par exanp, gramatin, letan mo ti pou vini, mo ser inn dir mwa li kontan ki kan mo atas mo seve. Me selman mo mama inn dir mwa li kontan kan mo seve large. Be lerla, seki mo'nn fer, mo'nn bizin fer toulede, parski mo pa kapav deside, parski mo kontan li atase, mo kontan li large osi. Mem zafer, mo papa, mo ti met enn semiz gramatin, enn semiz blan. Mo mari kontan lakouler la, me selman li'nn dir mwa, ah, sa to pou mete la, be letan dir mwa sa to pou mete. Mo pa kone ki mo pou fer, li'nn dir mwa, enn triko ver la, triko ver pli ale ar twa. Mo'nn met triko ver la, me mo'nn met osi mo semiz, parski mo kontan semiz la, me lerla mo pe mor ek so. Me ou kone, arive sa, parski parfwa bizin soufer, ou konpran? Mem zafer, lefwa la, mo matant, li ti trouv enn ti pwal lor mo ti zortey gos. Li dir mwa, mari vilin sa. Be la, mo'nn koup li. Pwal la? Non, zortey la. Be mo rakont zot enn lot zafer, enn zistwar ki mo kapav rakont zot pou lasitiasion mem de nou pei. Fode kan ou get, par exanp, le mank de bus stop dan Albion, mwa, mo panse, ofet, nou pa bizin bus stop dan Albion. Dimoun kapav marse depi Albion ziska Port Louis, sa pa poz okenn problem, zot kapav marse, le gouvernman fer enn siper travay. E de tout fason, mwa, mo trouve ki, de tout fason, mo pa trouve. Hein, sot dan to pos sa? Non, alor be vey to zafer. To kone, mwa, mo pa manz to manze, mwa, to like mo bann foto, selman to fam pe kwi dan lakwizinn lerla. Me kisannla ou ete, hein? Me, anfet, mo personn. Mwa, mo rev se vinn enn influencer. Personn pa follow mwa. Personn pa vey mo zafer. Personn pa fer palab lor mwa. Me mo ti a kontan dimoun vey inpe mo zafer. Mo ti a kontan dimoun, koumadir, fer bann bad buzz lor mwa, dir bann kiksoz, koumadir mo clash zot, koumadir, bann ta followers ki dir, "We, mari top, dir li, donn li so kari," sa. Personn pa fer sa. Me like mwa, follow mwa inpe. Bann mark tousala, kontakte mwa, silvouple. E pa Roland sa? Roland! Wi! Mo ti dwa li sa ek sa oubien? Je ne sais pas, li diskit dan ti Roland. Roland! Wi! Taler mo tann sa ek sa, tann mwa deor, hein? Wi, wi. Enn ti moman, enn ti moman, mo nek donn mo lopinion, mo vini, wi. Wi, savedir, mwa, mo lopinion, mwa. Oh, you, get sa, morso dine, ou kone depi konbien tan mo pa trouv morso dine? Morso dine, wi, wi. amenn de boutey kan ou pase kot mwa. Wi, wi, mo donn pou mo vwazinn, ou kone toultan mo isi, mo vwazinn, nou ansam, nou. Toultan mo aste bann zafer pou li, bann ti zafer, ou kone dimoun mizer, sa la. Nou partaze. Me gard de boutey sos pou mwa, de boutey dile, wi, wi. Sa, touzour fami, wi, ki mo ti pe dir? Ah, mo lopinion. Me mo pena lopinion. Wi, akoz sa, wi, mi get. Non, mo pena. Non. Mo fek, zafer pozitif dan mo lavi, mo fek marye. Selman se mo mama ki swazir mo madam. Mo madam se enn tifi ki bien malin, li aprann tousala, me mo pa kontan li. Zame mo ti anvi marye ar li. Mwa, toultan, ou kone, mo ti toultan anvi marye ek enn tifi. Enn tifi ti enn zoli seve, long seve maron. Toultan ti met enn ti rouz a lev rouz avek so linz ble. Sa, sete la fille que je voulais, me selman, mwa, telman lopinion inn gat mo lavi, me mo pa kapav fer nanye parski mo krwar mo malad. Mersi ou'nn ekout mwa. Pa koz kreol. Pa, exkize, pa, sorry, chérie. Je disais donc, Tu peux causer le créole. Je peux causer le créole. Mo kapav koz kreol. Donk, mo pou dir. Koz kreol. Je t'aime. Moi aussi, je t'aime. S'il vous plaît, aide-moi. Mon gars. Hey, mo dir twa enn zafer, nou lor YouTube, Pop TV lor YouTube. Seki zot bizin fer aster, al lor youtube.com/poptvmoris. Klik subscribe, klik ti laklos, koumsa zot pa rat nanye. Ki zot dir? Ay, fer li. Mo pe atann zot, fer li.